Ja, goejûn harkers en sjoggers. Ja, nee, it is wer in nije ôflevering, in nije searje fan Tûkelteammen. Jim begripe al de spilregels wol. Mar we hawwe hjir ek yn de studio Rinse Westra. Ja, dat seist wol, ja. En jo begripe de spulregels ek wol? No, tocht ik al, tocht ik al, ja. No, en as twadde gast hawwe we hjir yn de studio Klaas Jansma. Goeie Geert, ik fyn it fijn dat ik der wêze mei. Ja. No Jansma, jo witte wol hoe't it giet hjir, de spulregels en sa. Ja, dy kin ik allegear út de holle. En as jo de fraach witte, dan kinne jo yn dat baltsje fan jo, kinne jo dêr even yn knipe. Dat baltsje? Au, au, au. Ja, ik tocht, dy Geert is altyd sa grappich, dus dat bin ik ek even. Ja. Nee, dat wie it oare baltsje. Ik bedoel dat reade baltsje fan plastic dat foar jo stiet. Dizze. Ja, dat wie him. Zo, no, dan stel ik no jo earste fraach. Binne jo der klear foar? Ik bin der klear foar. Witte jo wat it Fryske wurd totterje betsjut? Totterje. Ja, dat wit ik wol. No, kinne je it ek even sizze? Ja, dat is dus yn it, moat ik Nederlânsk sizze? Wat jo mar it bêste útkomt. Dat is dat je foar sûgjen frjemd binne. Dat der niks útkomt. Út it spientsje net. Dit it spientsje? Ja. Ja. Ik sil it even oan de sjuery freegje. Dy seit wat yn myn earke. Ja, ik haw mar ien earke. Dat is, ja, sa bin ik geboren. Berne. Boer, ja. Ja, it is goed, it is hielendal goed. Ja. Ja. Hjir sit yn it wurdboek zuigen aan den speen zonder te drinken. Ja, no, dat doch ik ek altyd. Ja, dat dogge we allegear miskien wolris. Dat wit ik net. No, en hawwe we no de fraach foar, wa sit der noch mear yn de studio? Dat is... Ik, Rinse Westra. Dat tocht Ja, ik. Rinse, Rinse. Ja. Sis mar Rinse. Ik sil even in moaie fraach foar jo stelle. Stieme. Wat is stieme? Dat stieme, dat is achter op een, achter, ja, ik fyts altyd troch hiel Fryslân hinne. It is... Stieme, wat gebeurt der dan? Dat je hieme en klieme. Nee, dat is net goed. Nee. Nee? It is net goed. Nee. No. It is, yn it Nederlâns is dat dampen, wazemen. Ja. Ja, sa wie it. No, jo krije straf. Sa wie it, ja. Oh. Sa. Ja, we binne streng hjoed. Oh! Sa. Ja. Ja. Tûkelteamtiid is wer foarby.